to flatten hot asphalt. What a mess! We use these parts to build a vehicle. Wheel. Wheel. What a mess! We use these parts to build a vehicle. Chair. Engine and steering console. Engine and steering console. Cabin and chair. Frame. Roller. Exhaust pipe. तैयार हो गया रोड रोलर। चलो सड़कें तैयार करते हैं। You got it. अरे यहाँ सड़क में गड्ढा है, चलो इसे सही करते हैं। ये ठीक हो गया, चलो आगे देखते हैं। अरे ये रहा दूसरा गड्ढा, चलो इसको भी ठीक करते हैं। अरे हमने ये भी ठीक कर लिया, चलो और आगे देखते हैं। अरे ये